Dans les bois oubliés, là où même les cartes se taisent, un homme chante. Il est vêtu d'or et de bleu, les bottes jaunes, les yeux rieurs, et sa voix serpente entre les troncs, plus ancienne que les étoiles. Tom Bombadil. Il chante et le monde écoute. Mais aujourd'hui, quelque chose l'écoute trop. Sa chanson vacille, happée par une brume glaciale. Un silence tombe, lourd comme une malédiction. Puis le vent change. Il porte une odeur de fer, de tombe ouverte et ce que les hommes appellent peur. Une silhouette approche, l'un des 9, non, le premier. Et dans la forêt, même les racines se figent. Si ce genre de rencontre t'intrigue plus que 10 batailles d'orques, alors abonne-toi, pose ton anneau, pardon, ton like, et entre avec nous dans les secrets non comptés de la terre du milieu. Le vent souffle à rebours, avant la clairière, avant la chanson, avant même que la forêt n'apprenne à craindre. Il y a une route que nul ne voit et que nul ne suit. Elle ne traverse pas les terres, mais les cicatrices. Et sur cette route, un cavalier avance, silencieux, inarrêtable, inconnu même de lui-même. Il n'a pas de nom, ou plutôt, il en a trop. Capitaine du désespoir, l'âme du néant, roi sorcier d'Angmar. Mais avant cela, avant le titre, avant l'ombre, un homme peut-être, ou un roi, ou simplement une ambition qui a oublié son visage. Les échos de ses pas ne se posent pas sur la pierre, mais dans les songes. Un enfant qui se réveille en criant, un feu de camp qui meurt sans raison, un cerf qui fuit sans bruit, et un anneau perdu dans les cendres d'un champ que la mémoire a brûlé. Il remonte, non pas pour conquérir, cette soif est depuis longtemps étanchée par le sang et le silence. Il remonte parce qu'il y a une présence, quelque chose qu'il ne comprend pas, et cela le ronge plus que le temps. Quelqu'un l'appelle mais sans l'appeler, une chanson, ouais, mais plus ancienne encore que ses propres ténèbres. Il traverse des lieux que nul ne nomme, la plaine où les étoiles ne brillent jamais, la rivière qui coule à l'envers et la colline où les corbeaux se taisent à son passage. Chaque trace qu'il laisse n'est pas une empreinte, mais une blessure. Chaque arbre qu'il croise se courbe et meurt lentement, comme s'il fallait payer le prix de le voir passer. À mesure qu'il avance, le monde se défait, non parce qu'il détruit, mais parce qu'il révèle. Révèle ce que l'on cache dans les racines, dans les pierres, dans les souvenirs des arbres. Et pourtant, une chose lui échappe, une présence qu'il ne peut ni soumettre, ni effacer, ni comprendre. Il la sent. Elle est là. Elle l'observe depuis toujours peut-être, elle l'attend sans le craindre. Un nom qui lui est inconnu et pourtant qui semble plus ancien que le sien. Alors il continue. Il n'a pas de pensée mais une volonté, pas d'émotion mais une tension. Et cette tension le guide vers la clairière comme une main invisible qui le tire à rebours de lui-même. Il ne vient pas pour conquérir, il vient pour comprendre. Car il y a une chose qu'il ignore encore, et dans l'ignorance du roi sorcier, il y a peut-être la dernière étincelle d'un souvenir qui refuse de mourir. Ils sont là, l'un face à l'autre, ni cri, ni lame, ni menace, ni peur. Seulement le vent entre les feuilles, et cette pause dans le monde comme si tout, d'un coup, attendait. Le roi sorcier est immobile. Son ombre pourtant vacille, hésite, comme si elle ne savait plus à quoi se coller. Il n'a jamais été sans prise. Même les vivants, il les saisit. Même les morts, il les garde. Mais ici, il ne tient rien. Il n'a prise sur rien. Tom Bombadil se tient devant lui, ni surpris, ni inquiet. Ses mains pendent tranquillement. Son regard n'a pas d'hostilité. Mais ce n'est pas de la douceur, c'est autre chose. C'est une présence qui ne se laisse pas définir. Il ne sourit pas, il ne chante pas, il observe. Et c'est cela peut-être qui trouble le roi sorcier, lui qui ne peut plus voir les visages, voici qu'on le regarde. Pas un regard de défi, pas un regard de pitié, un regard comme on regarde une pierre ou un ciel d'orage, un regard libre. Ils se tiennent là, longtemps,
le temps ne s'écoule pas, ou il s'écoule autrement. Peut-être qu'il recule encore, peut-être qu'il s'étire, mais ce moment n'appartient plus aux saisons. Ce n'est pas un échange, pas un affrontement, mais une superposition. Deux forces pures, l'une enracinée dans la liberté absolue, l'autre forgée dans la servitude totale. Ils n'ont rien à se dire. Et pourtant, quelque chose passe entre eux, un frisson dans la mousse, un tremblement dans l'écorce, une note silencieuse qui vibre dans les profondeurs de la forêt. Le roi sorcier, pour la première fois depuis des siècles, ne sait pas ce qu'il fait là. Ce n'est pas l'appel d'un ennemi, ce n'est pas la stratégie d'un seigneur de guerre. C'est autre chose, un rappel ancien, une fracture oubliée. Tom Bombadil, lui, ne juge pas, il ne questionne pas, mais il voit. Et ce qu'il voit, c'est une âme qui a perdu sa route, qui a cru trouver la puissance et n'a saisi que le vide. Il n'offre pas d'aide, il ne chasse pas l'ombre, il laisse venir, il accueille, et l'ombre s'approche, puis s'arrête. Un instant, le monde bascule, comme si tout pouvait changer, comme si une faille minuscule s'ouvrait dans le tissu de la nuit. Mais non, le roi sorcier ne bouge pas, il reste. Puis il recule et s'efface, sans bruit, sans trace. Et Tom, sans mots, reprend son souffle, ferme les yeux et écoute à nouveau la forêt. Mais il ne chante pas encore. Il est reparti, sans fracas, sans éclat, comme une brume qu'on ne chasse pas mais qui se retire d'elle-même. Le roi sorcier d'Angmar a quitté la clairière, et derrière lui il ne reste rien. Aucune marque au sol, aucune odeur, juste une sensation de vide, mais pas le vide qu'il sème d'ordinaire. Un autre, un vide, ouvert, car quelque chose a changé. Ce n'est pas visible, ce n'est pas mesurable, mais la forêt le sait. Elle le murmure dans ses feuilles, dans ses racines, dans ses silences. L'ordre ancien a tremblé, l'espace d'un battement. Une écaille est tombée. Pas de songe, pas de vision, mais des signes, discrets, incertains, et pourtant incontestables pour qui sait voir. Un Nazgûl, quelque part, ralentit son vol. Un palantir, oublié dans les profondeurs, vibre d'un écho sans nom. Et au nord, une tour d'ombre frémit comme si elle retenait son souffle. Le roi sorcier n'a pas parlé, mais il a vu. Et dans ce qu'il a vu, il y avait une faille, infime, insupportable, car le monde qu'il croyait connaître n'était pas complet. Il manquait un nom, un chant, une liberté qu'il ne peut concevoir. Il n'a pas changé, pas encore, mais dans l'ombre la plus profonde, même une étincelle suffit à dessiner un contour, et ce contour grandit. Peut-être qu'un doute est né, un seul, minuscule, mais pour un être fait de certitude, c'est déjà trop. Et Tom reste. Il n'a pas bougé. Mais quand il rouvre les yeux, il brille autrement, comme s'il avait refermé une porte. Peut-être une porte intérieure, peut-être une qu'il gardait entr'ouverte par jeu ou par espoir. Mais cette fois, elle est close, pas verrouillée, juste refermée, comme on range un livre dont on connaît la fin. Il reste là longtemps, sans bruit. La forêt l'écoute, les bêtes ne s'approchent pas. Le vent l'entoure sans le toucher. Puis, enfin, une note, seule, claire, comme une goutte tombant dans un puits sans fond. Tom Bombadil a recommencé à chanter, mais ce n'est plus tout à fait la même chanson. Il y a une légère pause, une inflexion à peine perceptible, un fragment de silence entre deux syllabes. Ce n'est pas une cassure, c'est une mémoire, un reflet, le souvenir d'un regard croisé, d'un instant suspendu entre deux absolus. Et dans ce souvenir, le monde entier s'est incliné, l'espace d'un souffle, vers quelque chose de nouveau. Certains disent que ce n'est jamais arrivé, que les bois mentent, que la vieille forêt invente des histoires pour se distraire entre deux saisons, mais d'autres écoutent.
car parfois quand le vent souffle du nord et que les branches s'inclinent sans raison, on croit entendre une chanson. Brève, disparue avant même d'être reconnue. Et dans cette chanson, il y a une note qui ne devrait pas y être, comme une voix étrangère engloutie puis recrachée. Alors on tend l'oreille, on s'approche, on veut comprendre, mais le silence revient, dense comme une mousse ancienne. Pourtant, si vous demandez au bon arbre, au bon moment, il vous dira ce qu'il sait. Il vous dira qu'un jour, dans une clairière sans nom, le chant de Tom s'est arrêté. Il vous dira qu'un souffle noir est passé et qu'il n'a rien brisé, rien consumé, mais qu'il a fissuré la nuit d'un cheveu de lumière. Et il vous dira aussi que depuis ce jour, les feuilles tombent un peu plus tôt, que les étoiles, certaines nuits, clignent avec lenteur, comme si elles hésitaient à regarder. La forêt n'oublie pas, elle ne répète pas les faits, elle garde l'écho, et dans cet écho, il y a la trace d'un regard, la brûlure d'un doute et la fin d'un silence. Le chant est revenu, oui, mais il vacille parfois comme s'il portait désormais le poids d'un secret ancien. Et si vous restez assez longtemps dans ce coin du monde où les cartes s'effacent, vous l'entendrez. Le chant de Tom, plus grave, plus profond, mais encore libre. Car même le plus noir des rois ne peut totalement éteindre ceux qui chantent sans fin. Et si cette légende t'a frôlé comme un vent venu d'Aman, abonne-toi, pose ton like et reviens écouter d'autres murmures oubliés de la terre du milieu